Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Zachęcam do otwarcia rachunku demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie dzisiaj po południu, ale ta inflacja spada. Szok to jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość i oczywiście informuję, że wszystkie wykresy pobrane, by stworzyć ten wpis, pochodzą z dwóch platform. Xstation 5 i z Bloomberga. Zaczynamy. Ale ta inflacja spada. Szok. Dzisiaj zostaliśmy zaskoczeni bardzo ciekawymi, ważnymi danymi makroekonomicznymi z Europy i na nich się będziemy koncentrować. I oczywiście także na konsekwencjach dzisiejszego faktu nocnego o tym, że Bank of Japan się poddał i zaczął przesuwać swoją górną bandę tolerancji wahań japońskich obligacji na poziom 0,50% na rentowności japońskich obligacji 10-letnich, ale przede wszystkim skoncentrujmy się na tych najbardziej bieżących danych dotyczących zmiany wartości i zmian cen. Na pierwszy ogień idą dane z Niemiec o inflacji producenckiej. Okazało się, że w listopadzie inflacja znowu wróciła poniżej 30%. Wyniosła 28,9%, a prognoza wynosiła 31,1%. Było to pozytywne zaskoczenie. Jak widzimy na wykresie, ewidentnie szczyt inflacji producenckiej w Niemczech stał się faktem. Inflacja zaczęła bardzo mocno spadać. Jest to bardzo dobra wróżba do tego, co będziemy obserwować w pierwszym półroczu i prawdopodobnie przez cały 2023 rok, gdzie sam efekt bazy będzie powodował wyraźne spadki inflacji, będzie proces dezinflacyjny bardzo dynamiczny i prawdopodobnie, jeżeli dodatkowo czynniki związane z energią, ponieważ ten następny wykres pokazuje, jak bardzo właśnie czynniki związane z energią w Niemczech doprowadziły do tego, że ta inflacja zaczęła tak gwałtownie spadać, będą się przekładały na to, żebyśmy byli w tym wypadku w każdym kolejnym miesiącu zaskakiwani jeszcze bardziej optymistycznie, jeszcze bardziej pozytywnie. I równolegle poznaliśmy tożsame dane o inflacji producenckiej dla Polski i wyniosła ona 20,8%, była niższa niż zakładały prognozy, prognoza była 21,2%, czyli także inflacja w Polsce zaskakuje pozytywnie, ponieważ spada szybciej niż zakładają prognozy i ten wykres, który jest w tle, też dobitnie pokazuje, że zjawisko, jakim jest inflacja w Polsce, odpuszcza i szczyt inflacji stał się faktem i teraz będziemy z każdym kolejnym miesiącem i kwartałem obserwować dynamiczny nawrót tendencji spadkowej inflacji, powrót inflacji do poziomów zbliżonych do jednocyfrowych z potencjałem ku temu, żeby pod koniec 2023 roku Rada Polityki Pieniężnej w konsekwencji tego, co się dzieje na inflacji, zaczęła już mówić już wyraźnie, a nawet decydować o obniżkach stóp procentowych, ponieważ to jest teraz temat, który będzie w 2023 roku szczególnie interesujący dla rynków finansowych. Także dzisiejsze dane o inflacji, które pokazują, że inflacja spada szybciej niż zakładały prognozy, są szokiem dla inwestorów, no i oczywiście powinno mieć to konsekwencje rynkowe, ale w tym temacie najważniejsze będą reakcje na zachowanie inflacji tuż po 1 stycznia i będziemy oczywiście to wtedy też szczególnie bardzo wyraźnie monitorować. Kolejne dane, które pojawiły się, dotyczyły sytuacji w Polsce. Poznaliśmy pierwsze twarde dane makroekonomiczne o produkcji przemysłowej, które były lepsze niż zakładały prognozy, 4,6%, prognoza 2,8% i okazały się być lepsze niż skrajnie optymistyczne prognozy. Więc sygnał jest taki, że polska gospodarka zaczyna zachowywać się lepiej niż zakładał scenariusz bazowy, czyli jest szansa na miękkie lądowanie, na uniknięcie technicznej recesji, ale oczywiście zobaczymy jutro, jakie będą dane o sprzedaży detalicznej, produkcji budowlano-montażowej i będziemy mogli lepiej ocenić szansę na wzrost gospodarczy w czwartym kwartale w tym roku w naszej gospodarce. Natomiast te dzisiejsze dane o produkcji przemysłowej bardzo pozytywnie zaskoczyły i być może jest to jeden z głównych powodów, że warszawska giełda papierów wartościowych zachowuje się lepiej niż zachowują się inne parkiety w Europie. Mieliśmy także dane o zatrudnieniu i w tym wypadku były to dane takie, jak zakładały prognozy, natomiast kolejne dane o wynagrodzeniach były także lepsze niż zakładały prognozy, 13,9% do prognozy na poziomie 13,1% oznacza, że ta luka między dynamiką wzrostu wynagrodzeń a inflacją
jest mniejsza i te realne wynagrodzenia na chwilę obecną topnieją w tempie zdecydowanie wolniejszym, mniejszym niż jeszcze wcześniej można było zakładać, a to jest dobra dla nas informacja, oczywiście dla całej gospodarki i wraz z topniejącą inflacją konsumencką także będzie to powodowało wkrótce, że te realne wynagrodzenia będą w stanie w 2023 roku wrócić do trajektorii pozytywnej, która była obserwowana na przestrzeni wielu ostatnich lat, co pokazuje ten wykres, który jest w tle. Reakcją na to oczywiście jest kupno polskich obligacji, które zatrzymały tendencję osłabienia z ostatnich godzin i z ostatnich dni, ale oczywiście główna siła moim zdaniem płynie na rynek akcyjny, a rynek złotego także sygnalizuje dzisiaj napływ kapitału zagranicznego. Być może warszawska giełda papierów wartościowych reprezentowana przez indeks WIG20 obroni poziom 1750, co zachowa szansę na rozpoczęcie następnej fali wzrostowej, jeżeli uspokoiłaby się sytuacja na świecie, jeżeli doszłoby do nawrotu popytu na ryzyko na całym świecie. Moim zdaniem pokazuje się relatywna siła polskiego parkietu i będzie on czekał po prostu na impuls, na pretekst do tego, żeby ruszyć w górę. Jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć i moim zdaniem taka będzie główna interpretacja wydarzeń na warszawskim parkiecie, ponieważ widać ewidentnie, że tutaj warszawska giełda nie chce spadać nie tylko poniżej średniej 200-sesyjnej 1750 punktów, przypominam, ale także poniżej tego psychologicznego wsparcia 1700 punktów. To są dobre informacje. Ze świata rynek stóp procentowych, implikowanej stopy procentowej cały czas pokazuje okolice 4,88% i że w maju będzie szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych. W Stanach Zjednoczonych tu na razie niewiele się dzieje. Widzimy na wykresie, że jesteśmy na chwilę obecną na rentownościach amerykańskich papierów nad poziomem 3,60, a moim zdaniem to jest efekt właśnie tych informacji z Bank of Japan, który dzisiaj się poddał i zaczął przesuwać kontrolę krzywej dochodowości na wyższe poziomy, o czym było w porannym komentarzu. Warto sobie wrócić do tego porannego wpisu. Tam w lewym górnym rogu jest do niego link. Zachęcam, żeby się zaznajomić z tymi materiałami. Natomiast każde wyjście na poziom 3,60 na rentowności daje formację podwójne dno o krótkoterminowej charakterystyce, więc dalsze wzrosty rentowności w krótkim terminie mogą mieć miejsce i oczywiście w automatyczny sposób przekłada się to negatywnie na spółki giełdowe na Wall Street, przede wszystkim na te spółki technologiczne. I ten następny wykres będzie szczególnie dotyczył spółek technologicznych, ponieważ te spółki nie tylko walczą teraz o średnią 200-sesyjną na wykresie dziennym, co widać na wykresie, okolice 11 450 punktów, ale także o 13-letnią linię trendu wzrostowego na wykresie logarytmicznym. Czyli naprawdę te wydarzenia, które mają miejsce na naszych oczach, będą kluczowe i niezwykle istotne. Jeżeli rynek połamie wsparcia, to będzie to zachęta do rozpoczęcia następnej fali spadkowej. Natomiast każda obrona, każdy brak podaży na tych poziomach powinien być wykorzystywany przez popyt na ryzyko do ataku i w tym wypadku równolegle patrzmy na zachowanie rentowności. Zachowanie rentowności i zachowania indeksów giełdowych związanych ze spółkami technologicznymi jest bardzo istotne, ważne. To powiązanie jest ścisłe, więc jeżeli rentowności rosną, to spółki technologiczne mają tendencję do tego, żeby spadać. Natomiast jeżeli rentowności zaczną jednak wracać do trendu spadkowego, to indeksy giełdowe, zwłaszcza te technologiczne, będą miały potencjał do wzrostów. Więc obserwujmy amerykańskie obligacje, od nich bardzo wiele zależy. Dzisiaj reakcja indeksu Standard & Poor na informacje z Bank of Japan powinna wystąpić. Powinniśmy mieć niższe otwarcie, a co dalej zobaczymy. Na chwilę obecną moim zdaniem przeważa jednak nastawienie na spadki, że to będzie negatywna informacja dla ryzyka. Giełda papierów wartościowych w Niemczech reprezentowana przez indeks DAX walczy o ważny poziom 14 000 punktów. Nie udało się dzisiaj rozpocząć wyprzedaży po luce spadkowej, a to jest moim zdaniem bardzo interesująca informacja, pokazująca, że popyt na ryzyko jednak przywiązał się do tego poziomu 14 000 punktów i walczy o niego ze zdwojoną siłą. Natomiast w Europie najlepiej zachowuje się indeks giełdowy w Londynie, tutaj reprezentowany przez FTSE 100 i na tym wykresie widać, że ta stopa zwrotu w tym roku z tego indeksu jest najwyższa spośród tych najważniejszych innych subindeksów europejskich, ale także spółki duże z Londynu zachowują się lepiej niż spółki średnie i te mniejsze.
z Londynu, co też pokazuje siłę blue chipów tych głównych składowych giełd papierów wartościowych, głównych spółek notowanych na giełdzie. Pewnego rodzaju presja na spółki value także jest w tym wypadku reprezentowana. Oczywiście dzisiaj podczas sesji nocnej rynek, zwłaszcza w Azji, będzie obserwował zachowanie giełdy w Tokio i indeksów giełdowych w Chinach. Jeżeli nastąpi kolejna fala spadkowa indeksów giełdowych w Tokio, to prawdopodobnie także giełda w Chinach będzie kontynuowała tendencję spadkową, a to oczywiście jeszcze bardziej pogorszy klimat inwestycyjny w Azji z powodu oczywiście dostosowania tych rynków i wszystkich innych klas aktywów azjatyckich do tej zmiany, do tego, że Bank of Japan poddał się na krzywej dochodowości i już nie chce walczyć o poziom 0,2% na rentowności japońskich dziesiątek i konsekwencją tego muszą być oczywiście przetasowania na różnych klasach aktywów azjatyckich. Amerykański dolar cały czas jednak konsoliduje się w okolicach 1,06. Tutaj niewiele się dzieje. Na razie amerykański dolar nic nowego nam nie pokazuje, natomiast netto długa pozycja widać jest coraz bardziej widoczna na europejskiej walucie, a to może dać potencjał ku temu, żeby ten wzrost był kontynuowany w najbliższym czasie. I teraz co dalej z dolar-jenem? W okolicach 130 mamy wsparcie, ale ważniejsze jest w okolicach 125,60 i rynek już dzisiaj sygnalizuje, że ten poziom właśnie 125,60 jest ważniejszym wsparciem niż okolice psychologicznego poziomu 130, dlatego też tutaj rynek uważa, że możemy być wkrótce świadkami spadku kolejne kilka figur niżej na dolar-jenie, dlatego też bądźmy bardzo czujni inwestując na parach związanych z jenem. Widzimy, że praktycznie wszystkie pary związane z jenem mocno dynamicznie spadają, no i oczywiście jest to konsekwencja tego, że występuje presja na jena japońskiego po tym, jak rentowności japońskich obligacji poszły w górę, ponieważ świat chce mieć japońskie obligacje, ceni japońską gospodarkę. Im wyższe są rentowności japońskich obligacji, tym wyższa presja na jena japońskiego, dlatego też te pary związane z jenem dynamicznie spadają i to jest jedna z tych głównych konsekwencji tego, że Bank of Japan dzisiaj poddał się na kontroli krzywej dochodowości i ten poziom, który był wcześniej przez cały rok broniony na rentownościach japońskich obligacji 10-letnich, został puszczony i teraz kolejny szaniec obrony Bank of Japan jest na poziomie 0,50% i z perspektywą jego przełamania, ponieważ rynek uważa, że jeżeli Bank of Japan poddał się na tym poziomie, to podda się także na tym następnym. Optymizm jednak widać na Bitcoinie. Nie chce Bitcoin kontynuować spadków, nie chce potwierdzić tego, jak zachowują się indeksy giełdowe. Natomiast tutaj przed Bitcoinem presja na to, żeby wrócić na poziom 17 tysięcy dolarów. Jeżeli tak się stanie, no to wystąpi miks sygnałowy, ale w tym wypadku równolegle obserwowałbym zachowanie amerykańskich obligacji, tych 10-letnich i zachowania spółek technologicznych, ponieważ jeżeli Bitcoin zacząłby rosnąć, gdy równolegle zaczęłyby spadać rentowności, a indeks Nasdaq zacząłby także kontynuować tendencję wzrostową obrony, przynajmniej tego wsparcia tej 13-letniej linii trendu wzrostowego, to oczywiście zdecydowanie zwiększyłoby się prawdopodobieństwo sukcesu długich pozycji na Bitcoinie, a zwiększyło ryzyko krótkich pozycji na Bitcoinie. No i oczywiście w takiej sytuacji zdecydowanie zwiększyłaby się zmienność, byłaby to przynajmniej szansa na zdecydowane zwiększenie zmienności na tych wszystkich różnych klasach aktywów. No i na koniec surowce. Na razie nie mamy spadków ceny miedzi, więc cena miedzi jako najważniejszy surowiec związany z ryzykiem nie potwierdza zachowania giełd papierów wartościowych, dlatego też potencjał spadkowy jest ograniczony moim zdaniem. Gdyby jednak miedź podczas sesji amerykańskiej zaczęła mocno spadać, to oczywiście wystąpiłaby też presja na spółki, żeby były wyprzedawane na Wall Street, więc indeksy giełdowe w takiej sytuacji w Stanach Zjednoczonych miałyby potencjał dalszego nurkowania. No i oczywiście cena złota. Cena złota w tym wypadku już nawet wychodzi nad poziom $1800 i to jest bardzo interesujące zjawisko, ponieważ rosną znowu rentowności amerykańskich obligacji, a teoretycznie powinno być odwrotnie, natomiast amerykański dolar jest stabilny, więc tutaj moim zdaniem także jest to efekt tego, że Bank of Japan poddał się na kontroli krzywej dochodowości i mamy tego kolejną konsekwencję, czyli że rynki azjatyckie szukają złota i kupują go tak dużo, jak tylko się da i taka jest moim zdaniem interpretacja tego, co się dzieje
na tym metalu szlachetnym. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału i oczywiście zachęcam do materiałów edukacyjnych. Tam na dole jest pakiet edukacyjny XTB. W tym pakiecie jest o tym, czy to koniec taniego pieniądza w Europie. To jest bardzo istotne także dla Polski, dlatego warto się zaznajomić z tymi materiałami. Przypominam, na dole link w opisie i link w komentarzu. Zachęcam do tego, żeby subskrybować kanał, dodawać komentarze i dawać lajki, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I oczywiście widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu i widzimy się i słyszymy jutro rano. Pozdrawiam.